Ayo. Ayo, kapubri. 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 Asan mis kapubri? Wala man diri. Gikan ko ila Maria. Mubira. Oh, samaan. Oh, hindi, aling. Dim kagikan. Dayon. Kapubri. Gikan ko dito ila Maria. Ya. Gusto ka chicken cordon? Lechon o bami? Nagdala ko kay kanang ambot ay samok man to dito kapubri. Kay one man to sila kapubri nag-away man kay di daw niya. Nilakaw na ko kay nagdala biya ko og bami kapubri og lechon og chicken cordon niya. Yan naman to nga asa daw ang chicken cordon. Gusto ka? Gaan ka na ko og chicken cordon. Dili ko ang chicken cordon yari lang ko lechon. Nganong di man di kaaling gikan nga ni Kuya Maria nya. Gusto ka chicken cordon og lechon? Kapubri? Napay sudan din kapubri daghan ko dalak bami. Pero nasa kong tubig kapubri kay kapoy ko glakaw. O payo mo kay tubig niya. Kuan kanang uli nagsayo kay gabi na karon abaton kag ungo dia. Mayon tagang muabat nimo. Dili kuaon ang imuhang chicken cordon. Haling uli sayo ha kay kuan gumani mo ginom. Okay? Yan. Nilingkod pa mong kadihaling. Uli na kay kuan kanang gabi iron basig luguson kaling. Nilingkod pa kada sa upuan. Pauli na kay gabi na ron niya. Napag nabi kay dalang daghang bami og lechon og chicken cordon. Pobre, mana kog inom. Daghan sa kay tubig imong ihatag nimo ka pobre nga. Di man ako mahurot. Nga. Salamat kayo kapubri ha. Yan. Ako libutan rin baso kapubri. Jadi lang ko magdugay kay kuan kapubri. Kuan magkapubri. Kanang mga nanay. Nagkabi ako bit-bit. Lechon og kuan. Kanang bami og chicken cordon. Ako ni panghatag sa musilingan chicken cordon. O sige, ayo uli. Pag-amping ha. Pag-amping aling. Kay gabihin na rabaron. Nya. Kuan, gusto kay hatod ta ka sa skina. Ha? Kay daghan kay mong dala. Okay ka pobre. Bye. Dili lang kaning chicken cordon. Chicken cordon. Bye ka pobre. Bye aling. Pag-amping dito ha. Ay pagsigig. Hapit-hapit uli na dayon. Kay para makaon imong chicken cordon. Ugma.
So na sri pan chicken Gordon. Mo gingon nga. Tanawa ang lechon. Asa ko bang sudan? 8 man ni kabuok, 8 ni kabuok, asang bami. Asang chicken Gordon. Di daw mo bayad kay kuan kanang dili na worth it. Kaitaw eh.